Suahlannak a tumpi 12. Lantak Puai. Izipt ram thotho ah Bawipa in Moses le Aaron hnenah cun, "Tuih thla hi nan hrangah kum khat sungih thla hmaisa bik a si. Cu hrangah Israel miburpi hnenah tuih thla a ni 10 hnakah mipa hmuahhmuah in an innsang hrang cer ah innsang pakhat ah tuu note asilole me note pakhat cer hrilhai seh. Innsang pakhat in an ṭilva thatmi an ei thluh thei lo ding asile an minung zat zoh in an innhnente thawn ṭilva pakhat ṭawm aw hai seh. Minung ziangzat an um ti le ziangzat cer an ei thei ding ti zoh in anmah khal zul hai seh. A ṭilva cu a him raitluang a si pei ih a pa kum khat ti a si pei. Tuu asilole me an hril pei. A cuih thla ni 14 ni tiang an ret pei ih a ni 14 zanlam ah Israel mi zate in ṭilva cu an that pei. Cun a thisen hrekkhat cu an lak pei ih a cuih sa an einak ding in sangka tulrel le sangka tlunah an hnih pei. Zan ah a cuih sa cu meisa ah an em pei ih thilnu tel lo sang le an fangkha thawn an ei pei. A hlei in nan ei lo pei, a suang khal in nan ei lo pei. A pum in a lu le a ke le a sungri thawn nan em pei ih cutiin ei ding a si. A sa malte hman zinglam tiang nan hlan lo pei. Nan hlanmi a um pang le meisa ah nan urral pei. Nan ei ding daan cu hiti a si pei. Nan hnipuan nan tai ah nan ṭem pei. Nan kedam nan hruk pei ih nan kianghrawl nan kai fekfek pei ih zamrang tein nan ei pei, ziangahtile Bawipa ih Lantak Puai a si. Cuih zan ah Izipt ram pumpi sungah ka feh ding ih minung siseh, ṭilva siseh, an fatlir cu ka that ṭheh ding. Keimah cu Bawipa ka si ih Izipt ram ih an khuazing hmuahhmuah tlunah thu ka nei ding. Sangka ih thisen hnihmi cu nan umnak inn a si ti hminsinnak a si ding. Thisen ka hmuh tikah ka lo lanta ding. Izipt ram ka hrem tikah nannih cu siatsuahnak nan tong lo ding. Cuih ni cu nan hrangah nan cing ringring dingmi ni a si ding. Bawipa hnenah biaknak puai tiah nan tuah ringring pei. San khat hnu san khat kumkhua cat loin puai ni a si tiah nan tuah ringring pei, tiah a ti. Thilnu tel lo sang puai. Bawipa in, "Ni sarih sung thilnu tel lomi sang nan ei pei. Ni khat ni ah nan inn ihsin thilnu hmuahhmuah cu nan hlon thluh pei. Ziangahtile mi pakhatkhat in ni khat ni in ni sarih ni tiang thilnu telmi sang a ei ahcun Israel miphun sung in nan suah pei. Ni khat ni le ni sarih ni ah biakkhawmnak nan tuah pei. Hi ni hnih sungah ziang hna hman ṭuan ding a si lo. Senpi hrangah rawl lawngte nan suang pei. Hi thilnu tel lo puai hi ṭha tein nan ul pei. Ziangahtile a hi ni ah Izipt ram ihsin nan zaten ka lo hruaisuak a si. San khat hnu san khat hi ni cu a kumkhua in puai ni ah nan hmang pei. Thla hmaisa bik ih ni 14 ni zanlam in ni 21 ni zanlam tiang thilnu tel lo sang nan ei pei. Ni sarih sung cu nan innsung pohpoh ah thilnu nan ret lo pei. Ziangahtile mi pakhatkhat, ramdang mi siseh, nan phunpi siseh, thilnu rawimi a ei a si ahcun Israel miphun sung ihsin dawi a si ding. Thilnu telmi nan ei hrimhrim lo pei. Nan innsung pohpoh ah thilnu tel lo sang lawnglawng nan ei pei, tiin thu tan aw, tiah a ti. A hmaisa bik Lantak Puai. Cutikah Moses in Israel hruaitu upa pawl a ko ih an hnenah, "Feh uhla nan innsang hrangah tuu note asilole me note va hril uhla Lantak Aihnak Puai hrangah that uh. Cun hisop thingṭek pakhat in lak uhla kheng sungih a ummi thisen sungah hnim in sangka tunrel le sangka tlunlam tlangah hnih uh. A thaizing khua a vang hlan lo zohman nan inn ihsin nan suak lo pei. Izipt mi pawl that dingih Izipt ram sungih Bawipa a feh tikah nan sangka tunrel le a tlunlam tlang ih thisen hnihmi a hmu pei ih siatsuahtu vanmi cu mi that dingah nan inn sungah a lutter lo ding. Cuih tlunah hi daan pawl cu nanmah le nan tesinfa pawl hrangah kumkhua hrangih thu pekmi a si ih nan thlun tengteng ding. Bawipa ih a lo kamcia bangtuk in a lo pek dingmi ram ih nan thleng tik khalah hi daan hi nan thlun pei. Nan faate pawl in hiti ih kan hmang daan hi ziang tican so si tiah an lo sut asile nannih in Bawipa hnen ih pekmi lantak raithawinak a si. Ziangahtile Izipt mi pawl a that hai tikah Israel mi pawl ih inn tla cu a lanta ih kan inn cu a zuah a si, nan ti pei, tiah a ti. Cutikah Israel mi pawl cu an khuk an bil ih an biak. Israel mi pawl cu an feh ih cuih thu cu an thlun. Moses le Aaron hnen ih Bawipa ih thupekmi vekin Israel mi cu an tuah ṭheh. Fatir thihnak. Cun zanṭhim ah Bawipa in Izipt ram sungih fatir hmuahhmuah, Faro ih fatir, siangpahrang rocotu ding a simi ihsin thokin leilung hnuai thawnginn ih thawngtlami ih fatir tiangin a that ṭheh. Ramsa hmuahhmuah fatir khal an thi ṭheh relrel. Cuih zan cu Faro le a kuthnuai bawi pawl le Izipt mi pawl cu an tho ih Izipt ram cu ṭah le raknak hlir in an khat, ziangahtile fapa thih lonak inn pakhat hman a um lo. Cuih zan thotho ahcun Faro in Moses le Aaron cu zamrang in a ko ih, "Pok uh, nanmah le Israel mi pawl zamrang tein tlan uh. Kan minung pawl cu tanta uhla feh uh. Nan dil vekin nan Bawipa cu va biak uh. Nan tuu le nan me, nan caw pawl khal nan dil vekin hruai uhla feh uh. Keimah hrang khalah thluasuah in dilsak uh," tiah a ti. Izipt mi pawl khal in zamrangte ih an ram sung ihsin suak hlohlo dingah an fial hai, ziangahtile an feh lo asile an thi thluh ngaingai ding, an ti. Curuangah Israel mi pawl cun thilnu tel lo sangvut cu an lak ih an sang tuahnak beel sungah an hnipuan in an tuam ih an liang in an phur ciamco. Moses ih thucah bangtuk in Izipt mi pawl ih thlawn thil sui le ngun le hnipuan pawl cu Israel mi in an dil. Bawipa in hna a ṭuan ruangah Israel mi cu Izipt mi pawl in an hmaizah hnin ih an dilmi hmuahhmuah an ngah. Cuticun Israel mi pawl in Izipt mi pawl ih thilri cu an laksak ṭheh. Izipt ram ihsin Israel mi an suak. Israel mi pawl cu Rameses in an pok ih Sukkoth lamah an feh. Nunau le nauhak siar loin mipa patling hlir 600,000 an ke in an feh. Israel mi an si lomi midang tampi le tuu, me le caw tampi tla an hnenah an feh. Izipt ram ihsin an kengmi sangvut cu thilnu tel loin sang ah an tuah. Thilnu tel lomi sang a si, ziangahtile rinlopi ah Izipt ram in dawimi an si. Anmah hrangih rawl suannak caan khal an nei lo. Israel mi pawl cu kum 430 Izipt ram ah an um. Kum 430 a kim ni ah Bawipa ih miburpi cu Izipt ram in an suak a si. Cuih zan cu Izipt ram sung ihsin suak dingah Bawipa in a kilveng zan a si. Curuangah cuih zan cu Israel mi pawl Bawipa ih a kilveng zan tiah nehhnu san tiangin ulta dingah Bawipa ih hnenah an pek. Lantak Puai ih thlun ding dan. Bawipa in Moses le Aaron hnenah, Lantak Puai ih thlun ding dan cu hiti in a si ding: Ramdang mi in Lantak Puai rawl an ei lo pei. Asinain nan leimi sal cun a serh nan tan hnu lawngah a ei thei pei. A langte ih a ummi le nan sangcawpmi kuli pawl cun an ei lo pei. Inn pakhat sungah nan ei pei ih a lengah zianghman nan suahpi lo pei. Cun nan thatmi ṭilva cu a ruh nan khiak lo pei. Israel mi zate in puai cu nan tuah pei. Ramdang mi nan hnenah a um ih Lantak Puai Bawipa upathnak ih tuah an duh a si ahcun, hmaisabik ah mipa hmuahhmuah an serh nan tan ṭheh pei. Cuih hnu lawngah puai ah an tel thei ding. Nan sungsuak Israel mi bangtuk ah rel a si thlang ding, sikhalsehla serhtan lomi pa cun a ei lo pei. Hi dan pawl in Israel hrin a simi le nan lakih a ummi ramdang mi khal a huap cih a si, tiah a ti. Cuticun Israel mi pohpoh in an thlun ih Bawipa in Moses le Aaron hnenih thu a pekmi vekin an tuah. A cuih ni ah Izipt ram ihsin Israel mi pawl cu Bawipa in a burpipi in a suahter hai a si. Suahlannak a tumpi 12.